Ah. Oh. Ay, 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 ay. Nasiya chimulanga ine nayamba ulendo ndapeza Yesu mpulumutsi ulendo wa kwaoko ofuna kutsala mutsale dziko lilo sautsa. Nasiya chimulanga ine nayamba ulendo ndapeza Yesu mpulumutsi ulendo wa kwaoko ofuna kutsala mtsale dziko lino sautsa. Kayanda mai, ukafuna kutsala mutsale, ndaliwona, ndaliwona dziko lino sautsa, ndaliwona, ndaliwona dziko lino sautsa. Kaya mchimwene iwe, ukafuna kutsala utsale, kaya mchemwali iwe, ukafuna kutsala utsale, ndaliwona, ndaliwona dziko lino sautsa, ndaliwona, ndaliwona dziko lino sautsa. Moni moni mwa mbuye wathu Yesu Khristu, ndikulandireni mwachimwemwe lero tsiku la namba 12 la Digital Crusade yathu imeneyi, imene mutu wake tikunena kuti "Pulumuka ndi moyo wako, pulumuka ndi moyo wako". Ine Evangelist Resa Mponda kuchokera ku ITC Ministries pansi pa mpingo wa Seventh Day Adventist. Zikomo kwambiri kuti takhala limodzi ndithu kuyambira tsiku lija loyamba, lachiwiri, komanso mpaka kudzafika tsiku la lero, tsiku la 12. Ena mwatijoyina chamkatikati imwe, ena takhala tili limodzi nthawi yonseyi, mayimba mafoni, matumiza mu SMS, pa WhatsApp komanso pa meseji anomo. Zikomo kwambiri potenga nthawi yanu kupanga zonsezi. Ndipo lero ndi tsiku limene tikumaliza kumbali ya mauthenga wathu, koma kwenikweni sitikutseka lero, tikumananso mawa nthawi ngati yomweyi, pamene tidzakhale tikuyankha ena mwa mafunso anu aja amene mwakhala mukufunsa, chifukwa singakwanitse konse kuwayankhapo kamodzi. Koma wina aliyense amene amafunsa pa SMS, kandi pa WhatsApp, kandi pa phone call, ndimamuyankha pomwepo. Koma mawa tidzangoyankhapo ena mwa mafunso amene, ndiye tikhalire limodzinso mawa pamene tidzapange summary ya maphunziro onse amene takhala nawo masiku 12 amenewo, komanso inde tidzakhala tikuyankha mafunso amene mwakhala mukufunsa. Lero uthenga wathu ndi umene wakhala uli mutu wa chilinganizo chathu chimenechi, wa mapemphero athu amenewa, onena kuti "Pulumuka ndi moyo wako, pulumuka ndi moyo wako". Ndithu uthenga umene uchokera pa Genesis chapter 19 verse 17, nthawi imene ndithu angelo anawatulutsa Loti ndi banja lake, kuwatulutsa mzinda wa Sodomu. Ndithu anawauza kuti, "Pulumuka ndi moyo wako, thawirani kumapiri, musakhale muchigwa. Wina aliyense apulumuke ndi moyo wake, athawitse moyo wake." Ndelero mutu wa uthenga wathu ndi umene onena kuti "Pulumuka ndi moyo wako, pulumuka ndi moyo wako". Ndithu uthenga wonse umene takhala tikumva, Mulungu wakumwamba akuyankhula ndi inu monga munthu panokha panokha, ndipo zili ndi inu kupanga chisankho pakusayang'ana kulamanja kapena kulamanzere, kapena kuyang'ana wina mmene wayionera uthenga, wina mmene wamvera mawu. Ayi, inuyo panokha pangani chisankho. Ndithutu nkhani yake ndimeneyo. Ndi mosatenga nthawi, tiyeni tilowe mu utumiki wathu wa mtsiku la lero umene tikunena kuti "Pulumuka ndi moyo wako, pulumuka ndi moyo wako". Titseke maso, tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndi odalitsika ndi wamoyo ndi wamphamvu ndinu Yehova amene muli kumwamba, zikomo chifukwa chikondi chanu ndi chifundo chanu kuti crusade iyi ikufika kumapeto. Ndithu lero tsiku la 12, mwakhala nacho kuyambira tsiku lija loyamba kufikira tsiku la lero. Ndithu anthu tagawana mawu anu, anthu tamva mawu anu. Tithangateni kuti mawu amenewa asakapite pachabe, koma tikagwiritse ntchito. Lero mukufuna kuyankhula nafenso kanthu kena kamene kakhala kali mutu wa chochitikira chimenechi, kuti "Pulumuka ndi moyo wako". Khala nafe ndikutitsogolera, ndikuti zonse zimene titaphunzire tizitenge inde ndikuzigwiritsa ntchito. Mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu wamoyo tapemphera, amen. Pulumuka ndi moyo wako, pulumuka ndi moyo wako. Mawu athu akuchokera m'buku la Genesis, Genesis chapter 19, Genesis chapter 19 verse verse 1 mpaka 17. Genesis chapter 19 verse 1 mpaka 17 ndi nkhani yodziwika bwino. Sindiwerenga yonseyo pakamodzi, tizitsika nayo pang'ono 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 pang'ono. Lero sitichita ndi mavesi ambiri ndithu kwenikweni, tichita ndi mawu ochokera pa Genesis chapter 19 verse 1 mpaka 17. Genesis chapter 19 verse 1 akunena kuti, "Ndipo anadza ku Sodomu madzulo amithenga awiri, ndipo Loti anakhala pa chipata cha Sodomu. Ndipo Loti anaona iwo, nauka kuti akakomane nawo." Akunena kuti Loti, amene anali chidzukulu cha Abrahamu, kapena kuti m'bale wake wa Abrahamu, anakhala pamodzi ndi Loti, anakhala pamodzi ndi Abrahamu. Akukhala pamodzi ndi Abrahamu, inafika nthawi yoti alekane, asiyane, kamba ka mavuto ena, makaso kamba kwakuchuluka kwa ziweto zimene anali nazo. Ndi anaona kuti alekane, kuti Loti apite mbali ina, Abrahamunso apite mbali ina. Koma mawu akunena kuti ndithu Loti anakonda kusendera pang'ono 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 mpaka anakafika ku midzi ya Sodomu ndi Gomora. Ndipo Sodomu ndi Gomora ameneyi, midzi ya mchigwa imeneyi, inafika nyengo ndi nthawi yonena kuti inachita konyasa ndi koyipa kwakukulu. Ngabwera nayo nkhani mbuyo, mumva kuti angelo amene anafika kwa Loti, angelo amene anafika ku Sodomu ndi Gomora, anali anthu amene ankachokera kwa Abrahamu, kumene Mulungu wakumwamba anamululira Abrahamu kuti, "Ndikupita ku Sodomu ndikukaononga chifukwa tikumva milandu yosiyanasiyana." Ndi akuti angelo amenewo atasiyana ndi Abrahamu anafika ku Sodomu ndi Gomora, koma anafika chakumadzulo ndithu. Ndi akuti angelo amenewa akufika ku Sodomu ndi Gomora, Loti anawaona angelo amenewa, anawaona anthu amenewa, ndipo Loti anadziwa kunena kuti awa ndi alendo m'mudzi mwathu muno, awa ndi alendo mumzinda mwathu muno, ndi alandire. Ndithu linali khalidwe la anthu a Mulungu, khalidwe la ana a Mulungu losamala alendo, losamala anthu anzawo. Ndithu amaona kuti madzulo akafika, ngati angakumane ndi mlendo, amuyitanire kunyumba kwawo, akamthandize, akamsamalire kufikana kuti mawa apitirize, adzipita ulendo wake. Ndithu Mulungu wakumwamba anatilenga ifeyo anthu monga tikakhale anthu amodzi, okondana ndi ogwirizana, opanga zinthu zimodzi. Mavuto awina, zothodwetsa zawina, zikakhalenso zawina. Munthu akamayenda adzimva kukoma kuti ndikuyenda pakati pa anthu, sindikuyenda pakati pa nyamayi. Adzimva mtendere ndikukhala mudziko, m'malo, mdera limene ndithu kuli anthu amene sakuganizira ziwembu, amene sakuganizira zoyipa. Ndithu Mulungu anatilenga kuti tikakhale anthu a mtundu otero, ndi anthu a Mulungu ndithu m'masiku amenewo anali nalo khalidwe limenelo losamalirana wina ndi nzake, ngakhalenso munthu amene sakumudziwa. Ndiye Loti, monga munthu wa Mulungu ndi munthu wokhulupirira, anali nalonso khalidwe limeneli. Ataona alendo awa, anapita nakachingamira, nayitanira ku nyumba kwake. Ndithu si anthu onse nthawi zonse amene inu ndine timakumana nawo amene amakhala akusowa thandizo amangokhala anthu amba. Ndithu nthawi zina pakuchezerachezera anthu, mawu akunena kuti anzathu Aloti anachezera angelo pakusatani, pakusadziwa. Ndithu si onse anthu amene amaoneka ndi anthu enawa, ndithu ndi azitumiki a Mulungu amene amabwera kuno ku dziko lapansi pakuwathangata. Tsiku lina tidzathandiza nazo angelo ndikupeza nazo mdalitso, ndikupeza nazo chipulumutso. Ndithu Loti anali nalo khalidwe mkati mwake losamalira anthu anzake. Tikakhale nalo khalidwe mkati mwathu monga Loti, losamala wina aliyense amene tikumuona kuti akusowa thandizo, pakusafunsa kuchoka mtundu wanji wa anthu, pakusafunsa ndi munthu wa mtundu wanji, pakusafunsa ndi otani, kwamba kungomuona kuti akusowa thandizo, inu ndi ine tikakhale thandizo kwa munthu ameneyo. Ndiye Loti anakumana ndi anthu amenewo amene iyeyo anaona kuti ndi alendo chabe, atafika ku Sodomu ndi Gomora, nayitana kuti afike ku nyumba yake. Genesis chapter 19 verse 2 mpaka 3 akuti, "Ndipo anati, Taonanitu, ambuye wanga, tembenukanitu kulowa nyumba mwa kapolo wanu, mugone usiku wonse, mutsuke mapazi anu, ndipo mudzalawira mmawa kunka ulendo wanu. Ndipo anati, Iyayi, koma tigone mkhwalalamu usiku wonse. Ndipo anawawumiriza iwo ndithu, ndipo anapatukira kwa iye, nalowa m'nyumba mwake, ndipo anakonzera iwo madyerero, naphika mikate yopanda chotupitsa, ndipo anadya." Akunena kuti angelo amenewa, alendo amenewa, atakumana ndi Loti, Loti nawapempha kuti, "Bwerani ndithu mufike ku nyumba kwathu." Tikusamalireni, mugone kumene, tikuphikeni chakudya mudye, tikusamalireni, mawa mupitirize ulendo wanu. Akuti angelo amenewa anakana, ananena kuti, "Ayi, mutilole tigone ife poyera pambalambanda pomwepo pakati pa mzinda umenewu, mutilole, mutisiye tigone pamenepo." Koma kunena kuti Loti anawawumiriza kunena kuti, "Iyayi, zimenezo sizikutheka. Chonde chonde, mbuye wanga, bwerani mukagone kunyumba kwanga, mukakhale kunyumba kwanga, mawa mupitirize ulendo wanu." Alendo amene anayesera kukana munjira ine iliyonse imene anakakana, koma Loti anali otsimikizika mtima kuti, "Alendo awa kuwayitanira ndi kuwayitanira kunyumba kwangaku sikuti ndikungowayesa, koma ndikufunadi kuti alendo amenewa akagone kunyumba kwanga." Ndithu kuti nthawi zina timatha kuyitanira anzathu thandizo pongowayesa, pongofuna kuti tioneke anthu aulemu, achikondi, achifundo, koma sikuti ndi chimene tachitsimikiza mkati mwathu kuti tikufuna titathandiza anzathu. Koma Loti sanali wachoncho. Anachimangadi mu mtima mwake kuti anthu awa sakugona pambalambanda, sakugona poyera iyayi, ndi ayitaniradi kunyumba kwanga. Anayesera kukana, anawumiriza mpaka na angelo amenewa, alendo amenewa anadzindikira kunena kuti munthu uyu sitimutha, tiyeni timuvomereze ngati zili zogona pambalambandazi kuti tione kuti Sodomu wayipa bwanji, mwina tizipitirize mawa. Ananyamuka napita naye Loti kunyumba kwake. Angelo amenewa pakusankha kuti agone poyera madzulo ngati amenewa, chimene ndithu ankafuna ndikufuna kuona kuti kodi Sodomu wayipa cha mtundu wanji, kodi Sodomu wanyasa cha mtundu wanji? Chifukwa ndithu mizinda yambiri, malo ambiri, madera ambiri amaoneka amtendere, amaoneka abata, amaoneka achilongosoko pamene dzuwa likuwala, pamene kuli kowala. Koma dzuwa likamalowa ndi pamene chithunzithunzi chenicheni cha malo, chithunzithunzi chenicheni cha dziko chimayamba kuoneka, kuti derali ndilotani, dzikoli ndilotani, ndi pamene dzuwa likuyamba kulowa. Ndithu sizinayambe lero, zinayamba kalekale mu nthawi ya Loti, kuti pamene dzuwa likulowa ndi pamene kumakhala ngati mizinda ndi madera mukucha tsopano. Lero tikamayang'ana dziko lapansi, kuliona dziko lapansi, ndithu limaoneka labata ndi la mtendere, koma dikirani mudzayende malo omwewa usiku, pamene mudzaone kuti dziko lanyasa cha mtundu wanji. Mbepete mwansewu, mbali mwansewu mmene mmaoneka kuti ndi moyera, ndi mwambe, kukamayamba kuda ndi kudadi, kumayamba kudabwitsa kuti apanso maliro achitika nthawi zanji pamenepa. Pameneno timazindikira kuti ayi, si maliro, kwacha tsopano, ana anthu asangalale. Ndithu ndi madzulo ndi usiku mmene zauchifwamba zimachitika. Ndithu ndi madzulo ndi usiku mmene anyanga onse amanyamuka nakapanga zaufiti zawo. Ndithu ndi madzulo ndi usiku mmene mamitingi onse oyipa ndi asatana mdierekezi amachitika. Angelo awa anati, "Tisiye ife tigone pambalambanda, tione Sodomu ndi Gomora waipa cha mtundu wanji." Abale anga, khalidwe lanu ndilotani pamene dzuwa likuwala ndi pamene dzuwa lalowa? Kodi pamene dzuwa likuwala mumakhala ndi khalidwe la mtendere, khalidwe looneka kuti awa ndi anthu olongosoka, koma pamene kukuda khalidwe lanunso limasintha likhala lina? Kodi Yehova atatuma mthenga wake kudzakuyenderani mu nthawi ya usiku, akupezani mukugona kapena akupezani muli malo ena osayenera inu kupezekako? Kodi mngelo wa Yehova atabwera kudzazonda, kudzayendera banja lanu, kudzayendera ntchito yanu, kudzayendera bizinesi yanu, kudzayendera ufumu wanu mu nthawi ya usiku, angadzapeze zimene zimaoneka masana mmene anthu amazionera? Anasankha angelo awa, ngati tikufuna tione zenizeni mmene Sodomu ndi Gomora wayipira, ndithu tidikire kuda ndipo tione mmene Sodomu ndi Gomora wanyasira. Khalidwe lanu nga silikuyenera kuona nthawi kuti ndi nthawi ya usiku kapena nthawi ya masana. Nthawi zonse nyali yathu ikawale ndi khalidwe lathu labwino ndi lokoma likaonekere pakusatengera nthawi. Mdima tisakakhale chofunda chofunditsa machimo athu, koma nthawi zonse tikakhale nacho chiyero chakuyima nacho ndi kuyenda nacho pena paliponse. Angelo awa anati, "Amkuluyu akakamira, tiyeni tinyamuke tipite naye kuti kunyumba kwawo." Ananyamuka napita ku nyumba ya Loti. Genesis chapter 19 verse 4 mpaka 5 akunena kuti, "Koma asanagone, anthu a mzindamo, anthu a mSodomu, anazinga nyumba, anyamata ndi okalamba, anthu onse ambali zonse, ndipo namuyitana Loti nati kwa iye, 'Ali kuti anthu amene anadza kwa iwe madzulo ano? Utitulutsire iwo kuti tiwadziwe.'" Akuti atatha kudya chakudya nakonzekerano kuti zonse basi zatha, zili bwino, akuyandikira kuti adzikagona, akuti anthu a mSodomu ndi Gomora anali ataona kale mu nthawi imene Loti Anathamangira kukalandira alendo awa, nawawumiriza kuti tiyeni mukagone kunyumba kwathu, tiyeni mukakhale kunyumba kwathu. Nayesera alendo amene akukanakana. Anthu a Sodomu ndi Gomora amangomuyang'ana kuti tamuoneni Loti zimene akuchita, akutisokonezera bizinesi yathu, akutisokonezera zochita zathu, akutisokonezera chisangalalo chathu. Amangomumvera mmene angelo amenewa, alendo amenewa amakakamira kuti awasiye agone pa mbalambanda. Amangowamvera kuti Lot asiye amenewa agone pa mbalambanda, aone ngati usiku umenewu atawumalize bwino. Nthawi zina anthu akamakakamira zinthu, kumamva ndi kudabwapo kuti munthu uyu akukakamira chifukwa chachani. Si onse amene amakakamira chinthu kapena zinthu amakhala kuti afuna achichite choyipa. Ena kukakamira amafuna apulumutse moyo wathu. Ndithu Loti anakakamira kuti inu simugona pa mbalambanda, chifukwa mudzi wa Sodomu ndi Gomora maudziwa bwino, unena kuti mmene ulili mzinda uno, anthu awa ngakhale akukakamira kuti agone pa mbalambanda, satha bwino pamenepa, sizitha bwino, usiku umenewu saumaliza bwinoyo. Ndi anthu a Sodomu ndi Gomora anati, "Fine, poti mwatenga mapita nyumba kwanu, koma musaone ngati kuti pamenepa zatherapo." Pakuti musiku umenewo, madzulo amenewo, akuti anatengana anthu a gulu lonse, kuyambira ang'ono kufikira akulu, kufikira nkhalamba zimene zinatengana, nanena kuti kwabwera alendo, ndipo Loti ndi amene analandira ndipo watenga mapita nawo kunyumba kwawo. Ndithu alendo amenewa amakakamira kuti agone pa mbalambanda, Loti ndi amene wachita kunena kuti akagone kunyumba kwake. Koma ndithu alendo amenewo, mmene tinaonera, ayi ndithu ndi chisangalalo chapaderadera, alendo amenewo tisasiyesiye. Ndi anthu awa sanakhale chete iyayi, akuti anapita ku nyumba ya Loti, ndipo atafika ku nyumba ya Loti anazinga nyumba ya Loti, nazungulira nyumba ya Loti, ang'onoang'ono, amisinkhu, akuluakulu komanso nkhalamba zinazungulira nyumba ya Loti. Atazungulira nyumba ya Loti kufunsa chachitika ndi chani, nkhani yake ndi chani, akuti ali panja pompa anafuula namuuza Loti, nanena kuti, "Tinakuona, tikudziwa Loti uli ndi alendo mmenemu. Sitikufunikanso kukambirana, ukutidziwa mmene timachitira, ukulidziwa khalidwe lathu. Tangowatulutsa alendo amenewo mwaulemu, tikufuna tithane nawo munjira ina." Analitu amuna alendo amene anabwera ku Sodomu ndi Gomora kumeneko. Ndithu angelo amenewo anabwera mu chifanizo cha anthu amuna, ndipo Loti ameneyu atamva uthenga umenewu anadziwadi kuti pano zatani, pano zayipa, pano zasokonekera. Anthu atachikhazikitsa, atachimanga kunena kuti ngakhale wathawitsa alendo amenewo, koma tikupeza kunyumba kwanu komweko. Ndipo anafikadi amisinkhu yonse. Abale anga, ndi mu nthawi ngati imeneyi imene Mulungu wakumwamba anali atatuma angelo ake ku dziko lapansi kudzaona ku Sodomu ndi Gomora, Sodomu ndi Gomora wanyasa cha mtundu wanji. Ndi mu nthawi ngati imeneyi mmene anthu kuyambira ang'ono, akulu, amisinkhu ndi ena onse ndi okalamba anakhala mmakhalidwe onyasa ndi mmachitidwe onyasa. Ndithu ndi mu nthawi ngati imeneyi imene Yehova anayandikira kuononga mizinda imeneyi ya Sodomu ndi Gomora. Palibe msinkhu umene sunatchulidwe, palibe age imene sinatchulidwe muchochitika chonyasa ichi chimene chinkachitika ku Sodomu ndi Gomora. Ndithu tikaliyang'ana lero, dziko lapansi layipanso chimodzimodzi ngati Sodomu ndi Gomora. Palibe munthu amene mungamusankhe kunena kuti age group iyi ndiye yolongosoka, age group iyi ndiye yabwino, iyi age group iyi yatiyanayi ndiye yabwino, age group yachinyamatayi ndiye yabwino, kapena awa okalambawa ndiye yabwino. Ayi, monga zinali ku Sodomu ndi Gomora, amisinkhu iliyonse, msinkhu iliyonse unanyasa nufika poyipa pamaso pa Yehova, ndipo ndi m'masiku amenewa chiwonongeko cha Sodomu ndi Gomora chinayandikira. Lero tikaliyang'ana ndithu dziko lapansi, palibe amene tingamuloze kuti wabwino. Uchimo, zonyasa, zoyipa zikuchita kuyambira kwa wina aliyense, kuyambira wamng'ono ngakhale nkhalamba imene. Koma china kudabwa ndi agogo nomwenu mukupanga izi, ndi nkhalamba nomwenu mukupanga izi, koma manyazi mulibe iyayi. Ndithu osasiya munthu wina aliyense, aliyense ananyasa. Ndipo anthu amenewa atamva kuti Loti watero, akuti anakayizungulira nyumba yonse. Amadziwa kuti normally anthu amatulukira pa khomo, koma chokazungulira nyumba yonse ndi chani? Anadziwa kuti mwina ndikutheka akaganiza anthu amenewa zokathawira kuseri, akaganiza anthu amenewa zotulukira pa windo, mwina nkutheka akaganiza zotulukira pa denga, koma whichever way they choose kuti athawe imenemu, ifeyo tachimanga ndipo tachikhazikitsa kunena kuti lero usiku uno sukuthayi. Anthu amenewa zitheka tithana nawo, tichita zimene tikufuna. Alipotu anthu kudziko lapansi amaluumira mtima tchimo. Alipotu anthu kudziko lapansi amaluumira mtima tchimo, kulilumira. Kulilumbirira tchimo, lingavute lingatani, ndilichita ndithu. Anachimanga anthu a m'Sodomu ndi Gomora, nachikhazikitsa nena kuti usiku uno sutha, ndipo anthu amenewa sakuthawa, sakulepheretsayi pologalamu imeneyi. Ndithu kulimba mtima kumene ife timalimba mtima pa zinthu zoyipa ndi zinthu zopusa sikunayambe lero, kunayamba mu nthawi imeneyinso ya Sodomu ndi Gomora. Ndipo ndi masiku amenewa amene anthu analimba mtima, koma kulimba mtima kochitira choyipa, Yehova anayandikira ndithu kuwononga. Nthawi zina uchimo umakhala ngati ukuterereka kuti suthekanso kuti tiuchite, koma alipo anthu amaulimbira mtima, zingavute zingatani, chimenechi tichichita ndithu. Kumachita kulumbirira mkazi wa nebayu, mwamuna wa nebayu, ineyo ndithu mwezi uno sukutha, china chake chichitika. Kuluumira mtima tchimo, ndilichita ndithu. Kumaumira mtima ukudziwa kuti ndalamazi si zanga, koma kuziumira mtima ndalama zimenezi, pangavute pangatani, zilowa ndithu mumthumba mwa ine. Kuluumira mtima tchimo, kumuumira mtima mzanu namnena kuti amene ndithu mwezi uno sutha, wiki ino sitha, amene kagonera udindo umenewu ndikuufuna ndine. Kuluumira mtima tchimo. Ndipo ndi masiku owopsa ngati amenewa ndithu amene chiweruziro cha Sodomu ndi Gomora chinayandikira. Anachimanga, anachikhazikitsa. Sitikubwerera mbuyo, sitikuganiziranso ganizo lina lililonse. Pochoka pa panopa, tonsefe amene wawa tikhala titathana nawo. Bale anga, ino si nthawi yomalimba mtima ndikumachimanga, kuchikhazikitsa kuti tchimo ili sindilidutsa, ndilichita ndithu. Ayi, bwererani ana a Mulungu, nthawi yatha. Ino si nthawi yolumbirira pa tchimo, ndichichita ndithu, ndimupha ndithu, ndimuononga ndithu, ndiba ndithu. Ayi, tiye tibwerere. Mulungu wakumwamba, pamene dziko lalimba mtima, lichipanga ndithu, lichikhazikitsa ndithu, tikadziwe tikuyandikira nafe chiwonongeko monga Sodomu ndi Gomora. Ndakunena kuti anamuuza Loti, nanena kuti taona alendo amenemo, kuti tulutsire ife alendo amenewo, tikufuna tadziwe. Munjira ina amafuna agone nawo, koma okhala amuna anzawo. Genesis chapter 19 verse 6 mpaka 8 akuti, ndipo Loti anatulukira kwa iwo pakhomo, natseka cham'mbuyo pakhomo pache, ndipo anati, abale anga, musachitetu koyipa kotere. Taonanitu, ndili ndi ana aakazi awiri amene sanadziwe mwamuna. Ndiwatulutsire iwo kwa inu, muchite nawo chomwe chikomera inu. Koma anthu awa musawachitire iwo kanthu, chifukwa kuti anadza iwo pansi pa mthunzi wa tsindi langa. Akuti Loti anatuluka, ndipo atatuluka anatseka chambuyo. Ntakufunsani inu kuti ndi nthawi iti imene mukukumbukira kuti munatuluka chitseko, ndipo potseka chitsekocho munachitseka chambuyo? Munjira ina, kutuluka pa chitseko, ukatuluka pa chitseko, potseka osatembenuka ayi, ndikutseka, ndikungotseka ukuyang'ana uku, chitseko chili kumbuyo. Inali nthawi yovuta, nyengo yovuta, mmene kunayipira Sodomu ndi Gomora. Wanena kuti Loti anadziwa kuti mmene alili anthu awa, I don't have to lose any sight of them. Awawa ndisaponyane nawo kuti mwina ndipezeke kuti ndikuyang'ana mbuyo, akhoza kuchita china chake, ineyo ndikutseka chitsekochi. Koma anachitseka chambuyo. Mzinda wa Sodomu ndi Gomora sunali wamasewerayi. Atachitseka chitseko cha mbuyo, zoyeza kuti nyengo zinali zothina ndi zovuta, akuanyengerera kunena kuti ndinawo ana anga aakazi awiri, anamwali ndithu, amene sanadziwe ndani, sanadziwe mwamuna, ndikutulutsireni iwo, muchite mmene mungatani, mungakondere. Koma awawo alendowa, ayi akuluakulu, khalani ndi ulemu, khalani ndi manyazi inu, ali mnyumba mwanga, zimveka mwa mtundu wanji kuti muchite choyipa ndi chonyansa ngati chimenechi? Zinali zodabwitsa kunena kuti kumafikirana mphongo zokhazokha, kumafunana ndi kumakondana to the point yonena kuti mu mzindamu kumapezeka anamwali achikazi ndi akayika ngati munali anamwali achimuna. Koma anthu awa atanyengerera Loti nkuwafotokozera nena kuti ndili nawo anamwali, chinthu chimene chili chonyaditsa ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti mtsikana kapena kuti mkazi akafike pokula msinkhu bwinobwino ndi kukhala mkaziyo osadziwa mwamuna, ndi chinthu chimene anayenera kuchithamangira, ndi chinthu chimene chinali cha mtengo wapatali. Koma anthu aku Sodomu ndi Gomora sizinawakhudze nkomwe kuti kaya kuti ndi anamwali, kaya kuti ndi chani, analibe nazo ntchito. Chomwe chinadziwa iwo ndi chani? Ndi mphongozo basi. Ndithu Mulungu wakumwamba akamaliyang'ana dziko lapansi ndi kumene likulowera ndi pamene lili pamene papo. Koma ndi masiku amenewa mmene Yehova anatuma mthenga wake, pita kazonde Sodomu ndi Gomora, pitani kazondeni Sodomu ndi Gomora, ndikumva kuti wanyasa, ndikumva kuti wayipa kwambiri. Nayesa kuwanyengerera Loti alendo, anthu amene wa Sodomu ndi Gomora anakana, anena kuti zimenezo ife tilibe nazo ntchito. Abale anga, ngati pali nthawi yosunga umunthu, ngati pali nthawi yosamalira umunthu, ngati pali nthawi yodziyang'anira kuti kodi umunthu wanga ukuyenda bwanji, ndi nthawi ino, chifukwa umunthu wa anthu ambiri ukutha, manyazi a anthu ambiri akutha, mantha a anthu ambiri akutha. Tikamamva zochitika m'malo osiyanasiyana, zikumafika podetsa nkhawa kuti koma munthu ali bwinobwino, munthu mutu wake ukugwira? Ndi masiku ngati amenewo mmene chiwonongeko cha Sodomu ndi Gomora chinayandikira. Anamuuza Loti motere, Genesis chapter 19 verse 9: Ndipo anati iwo, Bayima. Natinso, Uyu anadza kuno kukhala ngati mlendo, ndipo afuna kutilamulira; tsopano tidzakuchitira iwe koyipa koposa iwo. Ndipo iwo anamkakamiza munthuyo Loti ndithu, nayandikira kuti aswe chitseko. Verse 10: Koma anthu aja anatulutsa dzanja lawo, namlowetsa Loti momwe anali iwo mnyumba, natseka pa khomo. Verse 11: Ndipo anachititsa khungu m'maso mwa anthu amene anali pa khomo pa nyumba, ang'ono ndi akulu, ndipo anavutika kufufuza pa khomo. Ndithu Loti atatha kuwanyengerera anthu amenewa ndi ana ake akazi, sizinakhudze nkomwe. Ana akazi analibe nawonso ntchito, koma mphongo zawo. Masiku a Sodomu ndi Gomora amenewa, ndi akuti anthu amenewa anati, "Akulu, tayimani kaye." Mmene ankati tayimani kayemo, ndikuti no, tsopano amba kukonzekera zonena kuti athane ndi Loti. Ndakumuwuza kuti iweyotu unangobwera kuno ngati wongoyenda, ngati wongocheza, sizoti udzichulukanso nzeru yayi kumatiuza ife zotani, zochita. Chimene tichite pano, tikuchitira iweyo choyipa kuposanso ndani? Kuposa iwowo. Munjira ina amadziwa kuti zimene tikuchita zinthu zotani, ndi zoyipa, zimene tikuchita zinthu zotani, zonyasa, ndipo timadziwa mulingo wake kuchita choyipa ndi kuchita choyipa koposa. Ndani amuza Loti kuti ife tikuchita iweyo choyipa kuposa ndani? Kuposa alendo amene uwachingawo. Ndithu tiliko anthu dziko lapansi amene timadziwa kuti ndithu chakuti ndi choyipa, chakuti ndi chonyasa, chakuti ndi choyipa, koma sitingasinthe ngakhale tinadziwa, chifukwa chonena kuti chimwemwe chathu, mtendere wathu timaupeza kuchokera mu zinthu zimenezo. Tinachipanga chisankho basi kunena kuti ifeyo ndife anthu opita, ifeyo ndi anthu ovaya, ndipo sitingasinthe. Tikati tasangalala, takhala bwino, tamva kukoma dziko lapansi, machitidwe athu ndi amenewa. Ndithu analiwo anthu aku Sodomu amadziwa kunena kuti ichichi, ichi, ichi ndi choyipa ichi. Anamuyankha Loti momveka bwino kuti tikuchitira choyipa osati chabwino, osati mosazindikira, osati modziwa, modziwadziwa kuti ichi ndi choyipa. Abale anga, chimwemwe chanu, mtendere wanu wapano pa dziko lapansi umachokera mu zinthu zabwino, umachokera mu kanthu kabwino, umachokera mu khalidwe labwino, kapena umachokera mu choyipa monga anthu aku Sodomu ndi Gomora? Kumachita kudziwa kunena kuti chaka chino ndikwera galimoto yapamwamba, ndikwera galimoto yopuma, komano ndalamazo ndikazitenga ku choyipa ndipo zilibe ntchito. Chimene ndikufuna ine ndikusangalala. Kumachita kudziwa mkazi ndatengana nayeyu pa ulendo uno si wanga iyayi, komano ndachimanga kupanga choyipa, bola ine nditani? Bola ine ndisangalale. Kumadziwa ndithu kunena kuti mwanayu sanalakwe kena kalikonse, sakuyenera imfa ali wang'ono yayi, koma kumadziwa kunena kuti ndikufuna kulemera, ndipo ayitanitsa nsembe imene, ndipo akuti ndikhwimire mwana ameneyu, zilibe kanthu ngakhale ndikudziwa kuti ndi choyipa, bola ine ndisangalale. Abale anga, chimwemwe chanu, mtendere wanu usachokere mu zinthu zoyipa monga anthu aku Sodomu ndi Gomora anachimanga nachikhazikitsa, tizisangalala, tizimva bwino mmoyo uno ngakhale kuchokera pa chinthu choyipa chimenechi. Namuuza Loti kunena kuti dikira, bakhala pompo, tithana nawe iweyo kuposanso alendo amene ali mkatiwo. Mmene ankakambirana izi, mmene ankayankhulana izi, angelo aja, alendo aja mkati anali akumva. Kenako anayamba kumva ndithu kuti panja paja payamba kalikiliki, kukhala ngati kamkangano kangano chonchi tsopano, ka physical tsopano, Loti kuyamba kukangana ndi anthu aja. Ndakuti angelo aja, anthu aja anatsegula chitseko, namtenga Loti, namulowetsa mkati mwa nyumba, ndipo anthu onse aja amene anali panja, ang'ono ndi akulu, anawapatsa khungu. Nkhani Mukayiwerenga Genesis chapter 19, kapena kuti buku lonse la Genesis analemba ndi Mose. Mmene nkhani iyi inkachitika, Mose panalibe. Mose nkutinso asanabadwe. Mose nkhani iyi anayilemba kuti Mose nkhani iyi kulemba buku la Genesis anachita kuuzidwa kapena kuti kufotokozeredwa ndi Mulungu wakumwamba. Ndithu Mulungu wakumwamba amachita kusungira ma details ama age group amene analipo muchochitika chonyansa cha tsiku limeneli. Ndipo mafotokozera Mose achita mufotokoza kuti tsiku limenelo ku Sodomu ndi Gomora akulu kunali ang'ono ndi akulu omwe. Abale anga, Mulungu wakumwamba amadziwa ndipo sayiwala. Ndipo akafuna kulanga sayang'ana msinkhu, amayang'ana ntchito ndi chonyansa chimene ife tachita. Anali ang'ono ndi akulu, angelo amene apogawa khungu anapatsa onse, kwa akulu, okalamba, amsinkhu, ana ang'ono, onse amene anali muchochitika chonyansa chimenechi. Atapatsa khungu anthu amenewo, anamkoka Loti namulowetsa mnyumba mmenemo. Abale anga, nthawi zina kumasankha maloka. Mtsiku ilitu Loti akanaona malodza amene sadaoneko, amene amangoamva akuchitika kwa anthu ena. Tsiku limeneli malodza amenewo akadaona chifukwa chosankha malo olakwika okakhala. Tanena kale nena kuti mukayiwerenga mbiri ya Loti imene ankasiyana ndi Abrahamu, sanamusiye Loti ku Sodomu ndi Gomora, koma yekha Loti amasendeza hema wake pang'ono-pang'ono mpaka anakafika ku midzi ya Sodomu ndi Gomora. Ndipo atakafika kumeneku, nkhani inatiraponso, sanapitirize kusendeza kusunthako. Chilipo chimene chinakonda iye. Abale anga, kumasankha malo okhala. Tsiku lina mudzaona nazo malodza zimenezi. Alipo malo osiyanasiyana, azikhalidwe zosiyanasiyana, azochitika zosiyanasiyana. Inu ndi ine tikasankhe malo oyenera kupezekako. Chipanda kuti anthu awa, alendo awa, anali angelo, Loti tsiku limeneli akanaona malodza, zinthu zimene sadayembekezere kuti iye azione. Ana Mulungu, tizisankha malo okhala. Alipo malo osiyanasiyana, azochitika zosiyanasiyana. Ndithu akhristu tidziona malo okhala. Loti akanaona nazo malodza. Pitiriza kuwerenga Genesis chapter 19 verse 12 mpaka 13. Genesis chapter 19 verse 12 mpaka 13 akuti, "Ndipo anthu aja anati kwa Loti, 'Kodi muli nawo ena pano, mkamwini ndi ana ako amuna ndi ana ako akazi ndi onse ali nawo mzinda muno? Utuluke nawo m'malo muno, popeza ife tidzawononga malo ano, chifukwa kulira kwawo kwakula pamaso pa Yehova, ndipo Yehova anatitumiza ife kuti tiwononge.'" Akunena kuti anthu amenewa aku Sodomu ndi Gomora atayamba kulimbana naye Loti, angelo napisa mkono namkokera Loti mkati, napatsa anthu onse anali pamenepo khungu. Atamkokera Loti mkati ino, anamuwuza chimene alendo amenewa anabwerera. Ndithu tumusayiwale paja cholinga chimene iwowo amafunira kugona pabwalo pambalambanda ndikuona mmene Sodomu ndi Gomora, mizinda imeneyi, yayipira ndi kunyasira, inde mizinda ya mchigwa imeneyi. Koma sanadziwe kuti mmene ananyasira ndi kuyipira Sodomu ndi Gomora, samafunikanso, samasowekanso kuchita kukagona panja. Ali mnyumba momo anadzimvera okha, anazindikira okha mmene Sodomu ndi Gomora ananyasira. Ndithu dziko lapansi mmene layipira, dziko lapansi mmene lanyasira, sizikusoweka inu ndi ine kuyenda kwina kulikonse pa dziko lapansi. Sizikusoweka kuyenda ku America, sizikusoweka kuyenda ku UK, sizikusoweka kuyenda ku Zambia. Ndithu tili m'manyumba mwathu, tili m'makomo mwathu, tikumatha kumva ndi kuona kunena kuti koma ndithu dziko limene tikukhalali layipa ndipo dziko lilanyasa. Ndithu angelo amenewa anamukoka Loti namulowetsa mkati, namuwuzano tsopano nena kuti ifetu si alendo wamba ngati alendo ena onse mwina mmene iwo maganizira. Ifeyo ndi angelo, tatumidwa ndi Mulungu wakumwamba, ndipo tabwera kudzawononga midzi imeneyi ya Sodomu ndi Gomora. Kuli kulira ndi kufuwula kwakukulu kumwamba ku ufumu wa Mulungu, ndipo ife tinabwera kudzaona kuti kodi zimene zikumveka ku mpando wachifumu wa Mulungu, zimene zikumveka kumwamba zochokera m'midzi ya mchigwa imeneyi ndi zoona, ndipo ngati zili zoona, ifeyo tiwononge mizinda imeneyi. Chimodzimodzinso mmene anafotokozera Abrahamu kuti ife tikukaononga, tikukaona Sodomu ndi Gomora. There are many accusations against these cities in the valley. Pali ndithu milandu yambirimbiri, zonyasa zimene zikuchitika, malipoti oyipa ochokera ku midzi ya mchigwa imeneyi, ndipo tatumizidwa kuti malingana ndi malipotiwo tibwere tidzaone ngati zili choncho, ifeyo tidzaononge dziko limeneli, tidzaononge midzi imeneyi ya Sodomu ndi Gomora. Ndithu Mulungu wakumwamba ndi Mulungu wachilungamo. Powatuma angelo awa adzaone mizinda imene ya Sodomu ndi Gomora, sikuti iyeyo Mulungu samadziwa mmene mizinda imene yanyasira, sikuti iyeyo Mulungu samazindikira mmene mizinda imene yayipira. Amadziwa, komano it's God of fairness. Ndi Mulungu amene ndithu ali wachilungamo, amene samangoganizira mbali yake yokha, poti iyeyo akuona, poti iyeyo akudziwa. Aliponso ena amene sadziwa, sazindikira. Ngakhale Mulungu amadziwa, amaona, amadziwa kuti angelo mbali ina achilengedwe chake samadziwa, koma apite akachitire umboni. Mulungu asanaononge Sodomu ndi Gomora, chilengedwe chonse chichitire umboni, angelo achitire umboni, kumwamba kuchitire umboni kuti ndithu ndizoona, Mulungu anayenera kuononga Sodomu ndi Gomora chifukwa mizindayi yayipadi. Anatuma angelo amenewa nakaona mizinda ya Sodomu ndi Gomora imene. Ndithu Mulungu wakumwamba ndi wachilungamo. Ngakhale iye amadziwa zatsogolo, ngakhale iye amadziwa zamawa, komano ali nawo ena muchilengedwe chake anzeru ndi akuzindikira ngati iyeyo, polengedwa mchifaniziro cha iye, amene Mulungu atati wachita zinthu zina sangathe kumvetsetsa, koma amaziyika zinthu mu njira yonena kuti inu ndi ine tikathe kumvetsetsa. Mulungu akanangoti pamene Satana chidakizana analakwa ndi kumuononga, ndithu kwa iyeyo chinakhala cholondola ndi chomuyenera, koma alipo ena amene sanakamvetsetsa. Pa chimenechi Mulungu anapereka nthawi kwa Satana, anapereka nthawi ku dziko lapansi tichitire umboni, tidziwe kuti mphoto yake yauchimo ndi chani. Ndipo pamene Mulungu adzadza ndi kuwononga dziko lapansi, chilengedwe chonse, anthu onse, angelo onse adzakhala atafika povomereza kuti inde, ndi zoona, tchimo ndi loyipa, kusamvera inu ndi koyipa, ndipo ochita izi akuyenera kuwonongedwa. Natuma angelo amenewa, "Pitani mukaone ngati zili choncho, mukaononge." Ndiye angelo amenewa amuuza Loti, "Lowa nyumba muno, ife tabwera kudzaononga. Alipo ena amene abale ako, ana amuna, ana akazi, azikamwini ako, amene ungafune kuti apulumuke?" Angelo awa pochoka kwa Abrahamu, pomuuzanso apo Loti, akunena kuti ifeyo tabwera kudzaononga titatha kuona kuti Sodomu ndi Gomora waipadi, Sodomu ndi Gomora wanyasadi. Koma akafotokoza angelo amene akunena kuti there are many accusations, pali zolira zambirimbiri, pali zoyankhula zambirimbiri zotsutsa midzi ya Sodomu ndi Gomora imeneyi, kuli malipoti azonyasa zambiri zokhudza midzi imeneyi ya Sodomu ndi Gomora. Koma mukayang'ana muchochitika ichi, mupeza kuti angelo awa anaona pafupifupi chochitika chimodzi chokha chimene anachiona mu tsiku limeneli. Angelo amene wadu sanatayenso nthawi, sanatengenso masiku, sanatenge mawiki, ngakhale mwezi. Pafupifupi chochitika ichi chinachitika within one hour, chifukwa anthu a Msodomu ndi Gomora anafika nazungulira nyumba ya Loti, nakuwa ali panja, "Amene ali nyumbawo, titulutsire, tifuna tithane nawo." Loti anatuluka mwachangu, nayamba kuwanyengerera, kukambirana nawo, kenako anayamba kulimbana naye. Within one hour, angelo amenewa ataona zochitika izi, sanadikirenso kuti tione chochitika china, sanadikirenso kuti tipeze umboni wina, sanadikirenso tione chonyasa china, sanadikirenso tione chivundi china, kuti zonsezi tikazisonkhanitsa pamodzi tipange judge, kapena kuti tiweruze, kapena kuti titsimikizike kuti pazifukwa izi, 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 Sodomu ndi Gomora akuyenera kuwonongedwa. Chinali chinthu chimodzi chokha chimene angelo amene anaona, ndicho chonyasa ichi chonena kuti amuna anafuna kuyimba pamaso pa amuna anzawo, amuna anafuna kukhala inde pamodzi ndi anzawo. Chapambana bwanji chinthu chimene chonena kuti sizinasowekenso angelo kukaona munthu akuthyola nyumba ya anzake, sizinasowekenso angelo kukaona munthu akuuluka pakati pa usiku, sizinasowekenso angelo kukaona munthu akutaya mimba, sizinasowekenso angelo kukaona munthu akuchita chigololo, akugwiririra? Ichi chimodzi chokha ichi chinakwanira angelo amenewa, ananena kuti pakwana, sitikusowekanso chinthu china, sitikusowekanso chitsimikizo china chilichonse. Sodomu ndi Gomora ali wayipa ndipo akuyenera kuwonongedwa. Abale anga, apa pamene tingazindikire kuti uchimo ndi wonse, koma uchimo pena umasiyana mphamvu zake, kapena kuti umasiyana degree yake. Angelo awa anamva ma accusation ambirimbiri okhudza midzi ya Sodomu ndi Gomora, koma pokayang'ana choyipa ndi chonyasa anakangoona chimodzi chokha, nanena kuti pakwanira. Kodi anali mantha angelowa kuti mmene atizunguzira usiku uno, nanga kucha bwino, tiyeni tingonena kuti taona, tidzipita? Ayitu, sanali mantha. Chinthu ichi Chinali chokwanira ndithu ku Sodomu ndi Gomora. Mmene anachiona chinthu ichi, chinali ndithu chokwanira. Dziko, mudzi, dera likafika pa chonyansa cha mtundu otere monga cha Sodomu ndi Gomora, amakhala kuti afika malire a uchimo wina uliwonse. Munthu amatha kuphwanya nyumba ya munthu, nampeza mmene mwali ndi mwamuna ake, ali ndi mkazi ake, ali ndi ana awo, nasesa katundu yonse, nachoka mwa nkhanza mmenemo, nawamenyamenya anthu onse, nagonanso mwina ndi mayi, nagonanso mwina ndi ana. Chonyansa choyipa chachikulu ichi. Koma anthu awatu akakagulitsa zinthu zawo monga mbava, pokapita kuti akasangalale, amakasankha mahule achikazi. Tanthauza kuti pena pake sense mmutumu ilimo, kusokonekera ali nako, kuyipa ali nako, kunyansa ali nako, kulowerera ali nako, koma sense pa nkhani iyi ilipo, kuti timalowera, kuti timalowera kwa azimayi, timalowera kwa akazi. Anthu akhoza kupanga zonyansa zosiyanasiyana, koma pakangofika kuti munthu zasokonekera, wafuna kuyima pamaso pa mwamuna mnzako, wafuna kukhala pamodzi ndi mwamuna mnzako, ndiye kuti mwafika pamapeto pa uchimo, mwafika kumapeto kwa zonse. Palibenso kwina kulikonse kumene mungalowere, mwafika mapeto ake auchimo. Mmene angelo awo anaona ichi, anaona kuti palibenso umboni wina uliwonse umene tingasowere kunena kuti Sodomu ndi Gomora waipa. Palibenso umboni wina uliwonse umene tingayembekezere kuti tiuone, tionjezere pa uwu. Ichichi chakwanira. Mukawerenga Aroma chapter 1 verse 18 mpaka 26, kumakafika kumeneko, mukapeza kunena kuti ndithu chochitika ichi, pamene mwamuna afuna kuyima pamaso pa mwamuna mnzake, mkazi afuna kuyima pamaso pa mkazi mnzake, ndithu kumakhala kunena kuti anthuwa chochitika ichi chachoka patali. Mawu a Mulungu akunena kuti chifukwa chakukangamira dziko lapansi, chifukwa chakukangamira uchimo, Mulungu amafika potopa nafe ndi kutisiya tilowere kuzilakolako za manyazi. Pamene Mulungu akutilalikira tisinthe, titembenuke, ife ndikumakana, Mulungu amafika potopa nazo, ngonena kuti anthu awa asiyeni. Ndipo akunena kuti anthu akasiyidwa, Mulungu akamachoka pamalo, mphamvu ya Mulungu ikamachoka pamalo, chimene chimayamba kuonekera ngati zipatso zonena kuti Mulungu akusunthapo pamalopa, zimoyera kuchokapo pamalopa, pamalopa za umulungu ndi zochepa pamalopa, ndithu ndi chikhalidwe chimenechi choti mwamuna amayamba kuyima pamaso pa mwamuna mnzake, ndipo mkazi amayamba kuyima pamaso pa mkazi zake. Ndithu dziko likamalowera kumeneku, nthawi ikamalowera kumeneku, zochitika zikamalowera kumeneku, ndi chizindikiro chonena kuti ndithu zinthu zayipa, zanyasa, zafika pamapeto pa uchimo. Abale anga, tikaliyang'ana dziko lapansi lero, ndithu ndi nthawi imene tikukhala ino, imene ndithu zipatso zimenezi zikuchulukira chulukira ndipo zikupita zionekeraonekera ku dziko lapansi. Komatu abale anga, ndi mu nthawi ndi mu nyengo ngati imeneyi imene Sodomu ndi Gomora anayandikira kuwonongedwa. Sanadikirenso chizindikiro china chilichonse, chomwechi chinali chokwanira, chifukwa ndiwo uchimo waukulu ndi mapeto a zina zonse. Ndipo angelo amene anena kuti sitikuchedwansoyi, Sodomu ndi Gomora timuwononga, tatsimikizika mtima ife, taonadi ife kuti Sodomu ndi Gomora wanyanya. Abale anga, tikamati nthawi yatha, nthawi ili yatha. Mukaliyang'ana dziko lapansi lero, ichi ndiye ndi chikhalidwe chimene chipita chikulirakulira. Ndithu imodzi mwa machimo amene anawonongetsa Sodomu ndi Gomora inali nkhani yake imeneyi. Lero masiku athu ano si nkhani yachilendo. Mulungu wakumwamba kwa Roma chapter 1 verse 18 mpaka 26 ndanena kuja, akunena kuti ndidzakuperekani kuzilakolako za manyazi, kuzilakolako zosemphana ndi chilengedwe chanu. Ndithu Mulungu wakumwamba, pakukanikabe ife kumutsatira, pakukanikabe ife kumupembedza ndi kumumvera ndi kumutsatira monga mmene iye afunira, walisiya dziko lapansi, ndipo akulisiya dziko lapansi liyende kuzilakolako zake. Koma mwatsoka, chotsatira ichi chimakagwera anthu ena amenenso ansali olakwa, chimakagwera anthu ena amenenso si amene anapangitsa kuti Mulungu wakumwamba alisiye dziko lapansi. Ngati chingakugwereni inu, ngati chingandigwere ine, tisavomereze ndi tisekerera ndi mmene ndilili, ndi mmene zinayenera kukhalira. Ayi, munthu satero. Sakasakani, mufunika deliverance. Munthu sanayenera kukhala choncho. Ichi ndi chimene angelo anatsimikizira ku Sodomu ndi Gomora, kuti paipa, sitingachitirenso mwina yayi koma kuononga. Ndanamuuza Loti, "Uli nawo abale? Uli nawo abwenzi? Chifukwa apapa palibenso nthawi." Ndipo mmene tikuonera, mwinanso ifeyo tinachedwa kubwera kuno ku Sodomu ndi Gomora kuno. Tinafunika tibwere masiku ambuyo aja. Palibenso nthawi, palibenso kukambirana. Sodomu ndi Gomorayu ifeyo ameneyu timuononga. Genesis chapter 19 verse 14 akunena kuti, "Ndipo anatuluka Loti nanena nawo akamwini ake, Amene anayenera kukwatira ana akazi ana ake akazi, nati, "Taukani, tulukani m'malo muno, popeza Yehova adzawononga mzindawo." Koma akamwini ache anamuyesa wongoseka. Akuti angelo awa anamuuza Loti, "Iweyo kupulumuka, koma tikukupatsa mwayi, ngati alipo ena amene ungafune kuti apulumukenso, kayitane, kauze mutuluke mu mzinda muno." Ndakuti Loti ananyamuka nakauza anyamata amene amayenera kukwatira ana ake akazi awiri amene anali nawo aja, amene amanena kuti ndi anamwali awiri. Akuti koma Loti atanyamuka kukauza azipongozi ake amenewa, akuti anamuyesa wongoseka. Inali nkhani yachilendo imene iwo sanayiyembekezere kuti ikhoza kuchitikadi ku dziko lapansi. Mkalero omwe sanaonepo mzinda ukuonongedwa ngati sikukubwera nkhondo, mzinda ukuonongedwa ngati sikunachitike chivomerezi, mzinda ukuonongedwa ngati sikunachitike kapena kuti nthenda kapena kuti muliri umene wasesa anthu onse. Zimene amanena Loti zonena kuti kwabwera alendo ndi kunyumba kwangaku, akunena kuti aononga mzinda ya Sodomu ndi Gomora, tiyeni tithawe, inali nkhani yosamveka, nkhani yovuta kukhulupirira. Ndi anamuyesa kuti mwina Loti mutu wake sukugwira bwinobwino, mwina wasangalala kwambiri tsiku limenelo, anamuyesa wongoseka. Koma akanadziwa kuti uthenga unali ofunikira, uthenga unali wopambana, anakausamalitsa uthenga umenewu, sanakamuyesa ngati wongoseka. Abale anga, uthenga ndiye tikumva, uthenga ndiye tikuwulandira, mawu ndiye tikuwamva. Ndi tonse amene tikuwalandira mawuwa, ndi tonse amene tikumva mawuwa. Tsoka kwa iwo amene tikamalalikira, tikamadzudzula, tikamaphunzitsa, tikamati titere, akumangoona ngati zongoseka. Sizingakhale choncho yayi. Mulungu sangafike poteropo, Mulungu samatero, Mulungu sazifuna zimenezo. Anamuyesa wongoseka. Sizikupereka ganizo kwenikweni iyayi, komanso sizikumveka ngati kuti zingachitikedi, ndi zachilendo zimene mukambazi. Koma anakakhala nayo nzeru, anakasamalira kuti mpongoziyu wayankhula bwanji uthenga umenewo. Chinthu china, mukamuyang'ana Loti, chifukwa chachani azipongozi ake anamuona ngati wongoseka? Nthawi zinatu vuto limakhalanso ife anthu amene tikudza ndi uthenga wachenjezo, anthu amene tikudza ndi mawu a Mulungu kwa anthu. Sife anthu amene anthu anayembekezerapo kuti akhoza kumva mawu a Mulungu kwa ife. Zimakhala zodabwitsa, munthu amene umacheza naye, umayankhula naye nthawi zambiri, nyengo zambiri, ungomva lero ndi lero akuyankhula mawu a Mulungu. Ndi zachilendo, ndi zodabwitsa kuti inu mwambali tikupemphera, inu mwambali tikupembedza. Ndithu tiyeni tikhale nalo khalidwe mkati mwathu, anthu adzilidziwa ndi kutizindikira monga anthu amene amatchulatchula Mulungu pakamwa pawo, monga anthu amene amapita kopembedza, monga anthu amene amamveka ndi za mawu a Mulungu, kuti tsiku lina pamene tiyankhula ndi tiyima, tinena Mulungu ndi wabwino, tinena Mulungu ndi wamphamvu, Mulungu safuna titere, tatiyeni tigwade pansi tipemphere, Mulungu atithandiza pa chinthu chimenechi, anthu asadzatiyese ngati ongoseka. Adzadziweni kuti ndi zoona akunena akuluwa, chifukwa za umulungu mulunguzi, za uzimuzi timamva akuchitachita. Ndi zodabwitsa, munthu amene umamuona ku status kwake nthawi zonse sikupezekako za uzimu, munthu amene umamuona zochitika zake zonse sizipezekako za uzimu, tsiku lina akangodzuka ndikunena kuti Mulungu amati mwakuti, Mulungu amati mwakuti, udabwa kuti nkhani imene inso ndayambira pati, ndiliti mwayamba inu kupemphera? Ndithu ife ndife kuwunika kwa dziko lapansi, ndife mchere wa dziko lapansi. Anthu akatidziwe monga ana a Mulungu, anthu akatidziwe monga anthu amene timayitanira pa dzina la Mulungu wakumwamba. Yesu Khristu akunena kuti amene andichitira ine manyazi, nanenso ndidzamchitira manyazi. Nthawi zinadi mwina dzina la Yesu nkutheka limachititsa manyazi, koma anzathu opemphera nawo, makamakaso okhala nawo, ogwira nawo ntchito, opanga nawo bizinesi, akatidziwe inu ndi ine monga anthu a Mulungu amene timakhulupirira Mulungu wakumwamba. Ichi chinthu chidzapangitsa kunena kuti tsiku limene inu ndi ine tidzadzuka tiyauza anthu za mawu a Mulungu, adzakhulupirira chifukwa akutidziwa monga anthu amene tili zimenezo. Koma osangoti lero ndi lero ukanyamuke ukamuze mnzako Mulungu akuti mwakuti, akadabwa kuti zayambiranso pati. Anamuyesa ongoseka, anamuyesa ongoseka. Genesis chapter 19 verse 15 mpaka 17, malingana ndi nthawi yathu ikuoneka kuti ikupita kumapeto. Genesis chapter 19 verse 15 mpaka 17 akunena kuti, "Pamenepo kunacha, amithengawo anafulumiza Loti nati, Uka, tenga mkazi wako ndi ana ako akazi awiri amene ali kunowa, kuti munganyeke mphulupulu ya mzinda. Koma anachedwa, ndipo anthuwo anagwira dzanja lake ndi dzanja la mkazi wake ndi dzanja la ana ake akazi awiri, chifukwa chakumchitira chifundo Yehova, ndipo anamtulutsa iye namuyika kunja kwa mzinda. Akunena kuti mmamawa kutacha, Loti amaoneka kuti akuchitachita chidodo, koma ngakhale uthenga wanatani, anamva. Ndipo angelo amenewa anafika ponena kuti, koma akulu awa sakudziwa how serious this situation is, sakudziwa kuti mu nthawi inoyi ndiyofunika bwanji adzingonyamuka awa atuluke muno. Ndipo akunena kuti angelo amenewa, chifukwa chakumchitira chifundo Yehova, anafika pongomgwira Loti, pongomtenga Loti ndi mkazi ake komanso mwana wake ndi mwana wake wina wamkazi, ndikuwatenga mokhala ngati mowakoka kuwatulutsa mu mzinda wa Sodomu ndi Gomora. Nawo auza kunena kuti, inutu musakomere naye Sodomu ndi Gomora, munganyeke mphulupulu ya chani? Mphulupulu ya mudzi. Mphulupulu zimene dziko ili, mphulupulu zimene mizinda iyi ikukaotchedwera, ikukaonongekedwera, inu sizikukukhudzani yayi, koma mukakomedwamo ndi mukhala mmenemu, muonongekera umodzi ku mphulupulu ya mudzi. Chonyansa chimene tachiona chikuchitika mSodomu ndi Gomora, inu simunatenge nawo gawo, koma pakupezeka mudzi mmenemu mukaonongeka nawo kumudzi mu mphulupulu ya mudzi. Abale anga, makonda chani mdziko lapansi lopitali? Makonda chani mu dziko lapansi lakutali? Mungaonongekeretu kumodzi mu mphulupulu ya mudzi, inde mudzi wa dziko lapansi. Pamene dziko lapansi lanyasa, Yehova waona kuti palibenso kuchitira mwina koma kuwononga china chilichonse, akupezabe ana ake, akupezabe anthu ake amene atanganidwa nalo dziko lapansi, momoti akonzeke nanyamuke natuluke mSodomu. Akukonzeka kumapanga maziko pa dziko lapansi, akukonzeka kumawerengera ngati adakali ndi nthawi pano pa dziko lapansi. Zikupeza chisoni Mulungu akayang'ana ku dziko lapansi limene adaliwononge posachedwa, ana ake ndi anthu ake atanganidwa nalo dziko lapansi. Yehova akuyankhula nanena kuti muwonongedwera kumodzi ku mphulupulu ya dziko lapansi. Tulukanimoni, zisiyeni za dziko lapansi. Dziko lapansi ndilopita, ndikubwera latsopano limene lidzakhalamo muyaya. Lisiyeni dziko lapansi lipite ndi zintchito zake ndi zilakolako zake, koma inu ndi ine titulukemo ndipo tidzilowera ku Yerusalemu watsopano. Pakuwachitira chifundo Yehova, anafika powagwira tsopano pongowakoka kuwatulutsa mSodomu ndi Gomora. Ndipo atawakoka nawatulutsa mSodomu ndi Gomora, nafika nawo kunja, anawuza mawu awa. Genesis chapter 19 verse 17 akunena kuti, ndipo panali pamene anawatulutsa iwo kunja, anati, Tapulumuka ndi moyo wako, usachewuke, usakhale pachigwa paliponse, thawira kumapiri kuti unganyeke. Akuti atawatulutsa mowakoka mwachifundo, nafika nawo kunja kwa mzinda, anawuza kuti, tapulumuka ndi moyo wako, usachewuke mbuyo iyayi, usayang'ane mbuyo, thawirani kumapiri, ndipo musakhalenso pachigwa, thawirani kuti? Kumapiri. Tapulumuka ndi moyo wako. Mulungu wakumwamba atakuonani ndine mayi, atakuonani ndine nyamata, atakuonani ndine sukwana bambo, wachiona kunena kuti mwazifundo zake achite kukoka ndi kutitulutsa kuno ku dziko lapansi, ku dziko lapansi la uchimoli, kutipatsa nthawi konseko, kutipatsa mauthenga osiyanasiyana konseko, ndi Yehova kuchita kukoka, kutichitira chani? Chifundo. Koma kuti atawatulutsa mu mzinda umenewu, sanathamange nawo angelo amenewa kukafika nawo kumapiri ndikukasiya kumeneko. Sanathamange nawo angelo amenewa kukafika nawo koyenererako ndikukasiya. Atawatulutsa mSodomu ndi Gomora mwachifundo ndi mwazisomo, inafika nyengo ndi nthawi yonena kuti wina aliyense apange contribute yekha ku chipulumutso chake, kuka distance kochepa kamene katsalaka, inde kochoka ku zipata za Sodomu kukafika ku mapiri, mapiri a chipulumutso. Ulendowu, atatha kukokedwa, atatha kuchenjezedwa, nauzidwa mawu, itafika nthawi iyi wina aliyense amayenera athamange yekha yekha, payekha payekha. Ndipo onse analandira ma instructions ofanana, analandira malangizo ofanana, analandira uthenga ofanana, inde mu nthawi yofanana, inde mu malo ofanana. Mwatuluka mSodomu mwachisomo, mwachifundo, takukokani, mwatuluka. Simmafunamo mutatulukayi, mwatuluka, koma tsopano kwatsalaku wina aliyense athamanga yekha. Nali lamulo, nawa mawu: musachewuke mbuyo, mudzingoyang'ana kutsogolo. Nali chenjezo: musakhale kuchigwa, mudzingopita chitsogolo. Ndipo wina aliyense anamva mawuwa mofanana ndi wina aliyense. Ndipo wina aliyense, angelo amenewa atagwira Loti ndi mkazi wake, anafika powasiya manja awo amenewa. Atagwira mkazi wa Loti, atagwira mwana wa Loti wamkazi, mwana wa Loti wamkazi winanso, anafika powasiya manja amenewa athamange okha, achite za mumtima mwawo, achitepo effort yawo, achitepo mphamvu yawo, achite mwa maganizo awo, achite mwakukhumbitsa mtima wawo. Yehova angatikokere mwa mtundu wanji, koma yafika nyengo ndi nthawi yonena kuti wina aliyense apulumuke yekha ndi moyo wake. Kwatsalaku kukupitaku konena kuti watichitira chifundo inde, watichitira chisomo inde, tapulumuka mwa chisomo inde, tapulumuka mwa chisomo inde, koma kwatsalaku wina aliyense apange chisankho chake nathamange ulendo wake. Ndipo akunena kuti anthu amenewa anayambadi wina aliyense kuthamanga, inde, kulowera kumapiri, mapiri achipulumutso. Sanacheuke m'mbuyo kapena kuyang'ana kumanzere kapena kumanja, wina akuthamanga bwanji, wina akuyenda bwanji, wina waumva bwanji uthengawu, wina waulandira bwanji uthengawu. Kodi mmene angelo atisiya tonse tikuthamanga kapena ndikuthamanga ndekha? Sanasamale zimenezo, anangonena kuti tamva mawu, tizithamanga, tizipita kumapiri. Sanasamalenso kunena kuti kodi adadi akuthamanga nawo, kodi nanga amayi akuthamanga nawo, kodi nanga sister wanga akuthamanga nawo? Naye Loti sanasamale, mkazi wanga akuthamanga nawo, ana akuthamanga nawo. Wina aliyense anasamalitsa chipulumutso chake, ndipo wina aliyense anathamanga, kuthamangira ndithu kumapiri achipulumutso. Sanacheuke m'mbuyo. Koma mwatsoka, mukapita nayo nkhaniyo, mkazi wa Loti akunena kuti mmenezi zonse zinkachitika ankangoyang'ana, ndipo anayamba kuthamanga, anacheuka mbuyo nasanduka ndithu chilulu cha mchere. Koma chikundisangalatsa nchonena kuti adaganiza mayi ameneyo, mmene amathamanga umapita chitsogolo, maganizo ake onse ali kumbuyo. Mmene amathamanga kumayang'ana ku phiri la chipulumutso, koma maganizo ndi mtima zili kumbuyo. Ndithu inafika nthawi ndi nyengo yonena kuti kumene mtima uli ndi kumenenso thupi ndi nkhope imalowera. Anacheuka mayiyu nasanduka chilulu cha mchere. Ulendo unamkanika. Wopulumuka pulumuka mwachisomo, wopulumuka pulumuka mwakuchitira chifundo Yehova. Abale anga, ulendowu tikayika mitima yathu pa zinthu za dziko lapansi, ulendowu tikayika mitima yathu pa zinthu zokondweretsa za moyo uno, utilaka. Koma tiyike mitima yathu, maganizo athu, moyo wathu, inde, kuchipulumutso, kumapiri achipulumutso, ku phiri la Yehova, osatinso la mchigwa mmenemu, koma ku Ziyoni watsopano, inde, kumene kuli mzinda watsopano, mzinda wa Yerusalemu, kumene inu ndine tidzakhalako mpaka muyaya, kumene inu ndine tidzakhalako mu nthawi zonse, inde, mu nthawi za mtendere. Sanacheuke mbuyo, sanadodomenso kuti zikukhala ngati kuti mmene timathamangira muja masitepe ya munthu wina ayima, sakumvekanso. Sanasamale, anapitirira nathamanga kuthamangira ku phiri la chipulumutso. Afilipi 2 verse 12 akunena kuti, Afilipi 2 verse 12, vesiso limene tilamalize nawo uthenga wathu. Afilipi 2 verse 12 akunena kuti, Potero, okondedwa anga, monga momwe munamvera nthawi zonse, posati pokhapokha ine ndilipo, komatu makamaka tsopano pokhala ine palibe, gwirani ntchito yache ya chipulumutso chanu ndi mantha ndi kunthunthumira. Paulo ndithu akumuwuza, akuwauza anthu aku Afilipi kunena kuti ndikakhalapo, ndikamakulandizani, mumandimvera ndipo mumakhala anthu olimbikira. Koma pamenenso ndachoka, mukhalenso omvera mawu anga amene ndinakuwuzani ndi enanso amene ndinganene mkalatayi. Ndipo Paulo akupereka langizo kwa anthu aku Afilipi mu Afilipi 2 verse 12, pamene akunena kuti gwirani ntchito yake ya chipulumutso chanu ndi mantha ndi kunthunthumira. Gwirani ntchito yake ya chipulumutso chanu ndi mantha ndi kunthunthumira. Likakhala Baibulo la Chizungu, ananena kuti work out your own salvation with fear and trembling. Gwirani ntchito yake ya chipulumutso chanu ndi mantha ndi kunthunthumira. Inu mutabwera kwathu, ine ndikukutumani kunena kuti mupite manyumba akuoneka patsidya paja, ku nyumba ya Gondwe, ku nyumba ya Banda, ku nyumba ya Phiri, inde, ku nyumba ya Yusufu, mukapatsire chikwama ichi. Ndiye mukupita, ndinene kuti tayimani kayi, tabwerani, chikwama chitu muyende nacho ndi mantha ndi kunthunthumira. Mawu amenewa okupatsani inu langizo limeneli lonena kuti chikwama chimenechi Chimene inu musakudziwa kuti muli chani, ndangokupatsani kuti mukandiperekere patsidyapo. Ndiye ndikupatseni langizo limene lonena kuti muyende nacho chikwama chimenechi, komatu ndi mantha ndikunthunthumira. Ndithu mawu amenewa akusonyeza kuti ulendo ochoka pamene ndikukuwuzanipo, pamene ndikukutumiranipo, kukafika kumene mukafikako, ulendowu kapena kuti njirayi ndiyoopsa kapena kuti njirayi ndiyovuta. Ndithu ndakupatsani langizo limeneli, mumva ndipo muona kunena kuti njira imeneyitu muyenera kuti mwina muli achifwamba njira imeneyi. Njira imeneyitu muyenera kuti mwina muli madobadoba njira imeneyi. Njira imeneyitu muyenera kuti mwina muli akuba njira imeneyi. Munjira imeneyitu muyenera kuti mwina muli anthu amene amakubera pokupusitsa munjira imeneyi. Njira imeneyi ngakhale ndikuyendamo si yabwino, ndi yovuta, ndi yoopsa, ili ndi machitidwe ake osiyanasiyana amenenso asali abwino, ndipo ndikuyenera ndisamalitse kuti ndikafike pokasiya chikwama chimenechi. Komanso chinthu china chimene chingatanthauze ponena kuti chikwama chimenechi, ulendo umene umuyende ndi mantha ndi kunthunthumira, zikusonyeza kunena kuti zimene zili mchikwamazi ndi zinthu za mtengo wapatali zimene munjira ina iliyonse sizikuyeneka kuti zisowe kapena zibedwe, pasachitike chochitika china chilichonse choti tidzamve mawa kuti chikwama chija sindinakafike nacho. Kotero pakukuuzani muyende nacho ndi mantha kuthunthumira, mudziwa kuti chimene chili mkatichi it's very valuable, ndi chinthu cha mtengo wapatali, sichikuyenera kutani? Kusowa. Ndipo pa ulendo umenewu mukamayenda ndi chikwama chimenechi kukachisiya, si ulendoyi onena kuti mukumana ndi munthu amene adakuyitanireni tchipisi pa chiwaya nde inu mupita kukayamba kudya tchipisi. Ulendo oyenda ndi mantha ndi kuthunthumira sititero, chifukwa pakukhota kumeneku china chake chikhoza kukachitika ulendowu osakafika. Ndithutu ulendo umenewu si ulendo umene umangokumana ndi munthu wamba ndikunena kuti chikwamachi chikuoneka ngati chikukulemerani, nanenso ndikupita komweko, tatiyeni ndikulandireni. Ayi, ulendo wake sukhala umenewu oyenda ndi mantha ndikunthunthumira. Ulendo oyenda ndi mantha ndikunthunthumira si ulendo onena kuti mkodzo wandipola, ndikufuna ndikhote apa nditaye madzi, tandigwirireni chikwamachi nanga mpite nacho patchire. Ndithu ulendo wake oyenda ndi mantha ndikunthunthumira sukhala otero, umakhala ulendo osamalitsa. Ndiye Paulo akunena kwa Filipi chapter 2 verse 12 kunena kuti tikamakamba nkhani ya chipulumutso, tikamakamba nkhani ya kupulumuka, si nkhani yopepuka, si nkhani yophweka, si nkhani yoti tiyitepeke, si nkhani yoti tiyione ngati yamasewera, ndi nkhani yoti tiyione koma ndi mantha ndi kunthunthumira kwambiri. Gwirani ntchito yake ya chipulumutso chanu ndi mantha ndi kunthunthumira. Musasiyire munthu nkhani ya chipulumutso. Musasiyire abusa nkhani ya chipulumutso. Musasiyire atumiki nkhani ya chipulumutso. Musasiyire mlaliki nkhani ya chipulumutso. Muyiyendetse nokha. Onsewa, tonsefe ndongokuthandizirani, koma ulendowu ndi woyenda wina aliyense payekha payekha, koma kuuyenda ndi mantha ndi kunthunthumira. Chifukwa cha chani? Chipulumutso ndi chinthu cha mtengo wapatali chimene chikuyenda mu dziko latsoka, chimene chikuyenda mu dziko lovuta, chimene chikuyenda mu dziko limene lili ndi zochitika zosiyanasiyana. Pachifukwa chimenecho, kuti tikafikedi nitipulumutsidwe, zonse ziyenda bwino, tilandira korona wa moyo, mphoto ya moyo wosatha, tikuyenera kuyenda ndi mantha ndi kunthunthumira. Chipulumutso si chinthu chomachisiya ngati pa autopilot, chidzingoyenda chokha, chili bwino kale. Ayi, tichisamalire ndi kuchiyendetsa tokha ndi mantha ndi kunthunthumira. Ndipo chipulumutso ndi chinthu chimene chili very valuable. Satana mdierekezi amachifuna chimenechi, amithenga ake amachifuna chimenechi, ziwanda zake zimachifuna chimenechi, ambiri akuchifuna chimenechi, atachiononga, atakuphumitsani, atakuleketsani inde kukafika ku Yerusalemu watsopano. Pachifukwa chimenecho Paulo akunena zoona, tigwire ntchito yake ya chipulumutso chathu ndi mantha ndi kunthunthumira, ndipo ntchito imeneyi tisasiyire munthu kuti atandipangire ndauji ndizingotenga zothaitha. Ayi, wina aliyense agwire ntchito yake ya chipulumutso chake ndi mantha ndi kunthunthumira. Tikazapezeka pa tsiku lotsiriza kunena kuti inu mwatsala, ine ndatsala, pa ma excuse onse, pa madandaulo onse amene tingadzapereke, kumapeto kwake kwa zonsezo kudzapezekabe kuti ndithu vuto linali inu monga munthu panokha, vuto linali ine monga munthu pandekha. Sindinafune kutenga nthawi, nzeru zanga, moyo wanga, mphamvu zanga ndi kuyendetsa chipulumutso cha moyo wanga. Mulungu wakumwamba watipatsa mwayi ndi kuthekera kodziwa ndi kufufuza ndi kuona china chilichonse ndi kukonzekera mmene tingafunire, mmene tingatherere. Koma zomvetsa chisoni, ngati anamwali 10 aja, ena asanu ochenjera, ena aja opusa, ayenera Ena anangoitenga nkhani ngati yamasewera, yongosewera, ndipo kukonzekera kwawo kumapeto kwake kunali kosakwanira, kunali kwazibwanabwana. Koma asanu ochenjera aja anayitenga kuti inali nkhani yapadera ndi nkhani ya serious. Pakuyikira nzeru zawo kumene, chidwi chawo chimene zinapangitsa kukonzekera kokwanira. Ndithu, gwirani ntchito yanu ya chipulumutso chanu ndi mantha ndi kunthunthumira. Pulumukani ndi moyo wanu. Yesu Khristu akubwera posachedwa, koma ndi okhawo amene atatenge moyo wawo, nzeru zawo, mphamvu zawo, nanena kuti, "Inde Yehova, ine ndikufuna pamene mukudza posachedwa ndidzakhale mmodzi mwa yawo amene mudzanene kuti, 'Kapolo wokhulupirika iwe, lowa mchikondwerero cha Atate wako.'" Mulungu wakumwamba akudalitseni. Tseke maso, tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu Yehova amene muli kumwamba. Zikomo ifa nthawi iyi yopambana imene tinali nayo, imene mwatiphunzitsa ndi kutiuza kunena kuti kupulumukatu ndi mwayi umene munaupereka kwa wina aliyense, ndipo china chilichonse chotiyenereza ife kunena kuti tifikire pa chidzalo chimene mwana wanu, mtumiki wanu, munthu wanu amene ofikapo, chilipo ku dziko lapansi. Tikungosoweka kutenga nthawi yathu, chidwi chathu, nzeru zathu, mphamvu zathu ndi kuyikira pa zimenezi. Ndipo Paulo akunena kwa Filipi 2 verse 12, tigwire ntchito yake ya chipulumutso chathu ndi mantha ndi kunthunthumira kwakukulu. Chipulumutso ndi chinthu cha mtengo wapatali, ndipo chadutsa mu nyengo zowawa, mu nyengo zoyipa, ndipo anthu ambiri avutika, kuphatikizirapo Ambuye wathu Yesu Khristu, nkhani yake ya chipulumutso. Koma tapezeka ambiri masiku anotsiriza sitikusamala, ngati anamwali asanu aja opusa amene anazitenga ngati zamasewera. Koma mwatiuza kuti atawatulutsa mSodomu ndi Gomora, anawuza kuti, "Pulumuka ndi moyo wako, usacheuke m'mbuyo ndipo usayang'ane kulikonse, dzingothamangani kudzipita chitsogolo." Yehova, tithangateni. Tapezeka ife anthu azibwana, tapezeka ife anthu amasewera. Paliponse pamene tayenda, tayenda mosakhala bwino. Yehova, tikhululukireni ndi kutilandiranso, ndipo mutithandize mzofoka zathu ndi kudzutsa mzimu wathu ndi kutitsitsimutsa, ndi kuti kuyambira lero tsopano tidziona nkhani ya chipulumutso kuti ndi chuma cha mtengo wapatali. Dziko lapansi litha, dziko lapansi lipita, koma ufumu wanu umene ukudza udzakhalabe mpaka muyaya. Ndipo ndi okhawo amene agwira ntchito yawo ya chipulumutso chawo napulumuka ndi moyo wawo amene adzakhala mu mzinda umenewo. Tithangateni ndi kutitsogolera. Mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu tapemphera, amen. Zikomo kwambiri kuti tinali limodzi mu utumiki wathu wa mtsiku la lero, kumene timamaliza digital crusade yathu imene timanena kuti pulumuka ndi moyo wako. Ndithu, mwayi wa chipulumutso Mulungu anawupereka dziko lapansi, ndipo waupereka kwa wina aliyense, ndipo ndi udindo wanu ndi udindo wa ine kuyendetsa za chipulumutso changa. Ndipo tilibe malire, tinakuthekera popanga china chilichonse. Inu ndino dzalephera mu ufumu wa Mulungu ndi kufuna kwathu ndi zibwana zathu ndi masewera athu. Koma Mulungu wakumwamba ndi wokonzeka kuthangata ndi kuthandiza wina aliyense wakufunitsitsa kudzapezeka mu ufumu wake ndi kupulumuka, inde, ndi moyo wake. Tikumanenso mawa nthawi ngati mwa ino, pamene tikutsekera ndi kumaliza kuyankha mafunso komanso kupanga summary za mauthenga onse amene takhala tikugawana. Musayiwale, tanena kuti pamene simunathe kuonera mauthenga ena onse, mwayi umene ulipo, mukhoza kuonera pa page ya Mibawa Television pa Facebook. Kungopanga scroll kumapita musimu, muzipeza mmenemo ali Pulumuka ndi Moyo Wako Crusade. Mupeza maphunziro amene tinali nawo kuyambira tsiku loyamba kufika na lero, tsiku la namba 12. Komanso mukhoza kuonera kapena kupanganso download pa website yathu ya itcministries.com. Komanso mukhoza kuonera kapena kupanga download pa platform imene ya planetadvent.com, pamenenso mungathe kufunsa mafunso anu pa uthenga wina uliwonse. Mukaonera in form of comment, mukhoza kuyika funso lanu pamenepo, ndipo tidzatha kukuyankhani pa comment pomwepo, komanso ena atha kukuyankhani pa comment pomwepo. Mulungu wakumwamba akudalitseni kuti tinali limodzi. Tikhalenso limodzi mawa pamene tikumaliza. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Ngani ndine Evangelist Grace Mkonda. Amen. Mwina lelo nkukhala.